Nos por a tuma nota ku e fenómeno di hòrtamento di outo a lanta kabes drástikamente rònt di nos isla. Polis a pone man na obra i asina a logra gara diferente di e malechornan aki. Pero awor no ta solamente outo ladronnan ta hòrta pero tambe bisikleta. Nos mesa di redakshon a keda aserká awe ku un kaso kaminda ku awe mardugá entre un or pa nuebor meinta a ser hòrtá un mountain bike na Nieuwstraat 17 nèt patras di Valero Kaya Grandi. E doño a yega su cas despues di trabou y pa awe meinta a ripara cu esaki ya no ta na su lugar mas. Ta trata di un mountain bike marca Fuji Nevada size 29 den colornan preto y gel. Awendia nos sa cu e deporte di mountain bike a bira famoso pero tambe ta un uno costoso como cu e bicicleta en particular aki mes costa 2300 florin. Mester agrega cu esaki ta su unico medio di transporte y p'esey e lo aprecia cualkier tip. E caso e caba ta di man di polis pa asina yuda e doño haña su pertenencia bek. Por yama e tambe na tiene tambe señor Theodor Werleman na 733 70 28 pa cualkier informacion cu bo por tin.